milli HK og KA-manna. Þetta eru tvö lið sem er kannski einhverjir bjuggust ekki við að myndu gera mikið í þessari deild, en eru eins og staðan í dag í bullandi séns að fara bara upp. Þau eru í 5. og 7. sæti þessi lið og við skoðum aðeins þá er HK með 21 stig í 5. sæti og KA með 20 stig í 7. sæti. KA-menn spiluðu við Þrótt í síðasta leik og sá leikur endaði 1-0 fyrir Þrótti þar sem þeir skoruðu á síðustu mínútu leiksins og kræktu þar með í öll þrjú stigin. Já, HK var það einnig tap í síðustu umferð. HK tapaði illa gegn Haukum 4-1. Menn í HK vil að meina að þetta kannski séu full stór úrslit, sýna kannski ekki hvernig gangur leiksins var. Já, var jafnræði með liðunum í fyrri hálfleik og en gerðu bara góða hluti, náðu að skora nokkuð góð mörg og vunnu þennan leik 4-1. Þannig að þessi lið koma vel mótiverðu hér í kvöld og ætla sér að ná í þrjú stig. Þetta er leikur, sjöundi heimaleikur HK virkið og hafa þeir unnið þrjáleiki og gert þrjú jafntefli, hafa ekki tapað á heimavelli og það verður að teljast gott fyrir HK en ekki eins gott fyrir KA-menn. KA-menn verður þurfa þá að vinna hér í dag. En ef við skoðum útileikina hjá KA þá hafa þeir spilað 6 útileiki. Og 5 útileiki, þetta er 7. útileikurinn og þeir hafa unnið 3 af þessum 5. Og gert 1 jafntefli og tapað einum meðan HK, eins og þetta er 7. heimaleikur þeirra. Það vunni 3 og jafntefli í 3. Og þannig að það verður fróðlegt að sjá. En nú eru liðin að gera sig klára, nýtla aðeins að fara yfir lið heimamanna. Númer 1 Beitir Ólafsson sem er markmaður og fyrirlið. Númer 8 Atli Valsson, númer 9 Davíð Magnússon, númer 10 Guðmundur Magnússon, númer 11 Axel Kári Vignisson, númer 13 Jón Gunnar Eysteinsson, númer 18 Guðmundur Atli Steinþórsson, númer 19 Viktor Unnar Illugason, númer 21 Andri Geir Aðalessandarsson. Númer 23 Elmar Bragi Einarsson kemur inn í staðan fyrir Hörð sem er í leikbanni og númer 24 er Árni Arnarsson. Hjá liði KA-manna er það Radkovif í markinu, númer 2 Baldvin Ólafsson, númer 5 er Karsten Vien Smith, númer 6 Atli Sveinn Þórarsson sem kemur inn að nýju eftir að hafa meiddur í sísta leik, hann er fyrirliði, númer 8 Hrannar Björn Steingrímsson, númer 10 Arseni Búniki og númer 11 Jóhann Helgason, númer 17 Ævar Ingi Jóhansson, númer 19 Stefán Þór Pálsson, númer 20 Gunnar Örvar Stefánsson og númer 25 Edin Besilja. Það er kannski eins og glöggir hlustundur hafa heyrt, þá er Hallgrímur ekki með, hann er í banni líka og nú er leikur að hefjast. Það eru HK-menn sem ætla að starta þessu leik. Það er líka nýr leikmaður hjá HK, Guðmundur Þór Júlíusson kominn á nýr að láni hjá frá Fjölni, en hann er á bekknum, en það eru HK-menn sem að hefja þennan leik og spila hér boltanum, hefur langur bolti fram, en það eru varnamenn ekki í vandræðum. Koma hákáðingar, Elmar
Þekkir Elmar Bragi. Guðmundur er að komast hann að framhjá. En það er innkast. Ævar, geta vel inni! Hrannar Klaus! Innkastið sem HK á hér. Lengi að finna boltan. Það ætti nú ekki að vera vandamál hérna inni. Það fer nú ekki langt. Góð bara til hjá Kámanum. Vel gert. En þarna var Viktor Hrafnar sem náði að reyna að koma boltanum fyrir, en vörninn hjá Káa kom honum út af fyrsta hotspinnan í þessu leik. Ævar, kláran! Kekka, hljúta! Nú kemur hún og það er, ó, það er næstu því. Kemur boltinn fyrir og það er markmaður Káamanna Högguvík sem að bægir hættinu frá. Hóka menn að sækja hér stíftað á fyrstu mínútu leiksins. Já, þetta tík sem þið eru, það er í klukkunni. En sem ekki ári, ég kemur spynnan. Þetta er léleg spynna, beint af fyrsta varnamann. Og hann kemur honum út af. Nára ágangar. Andri Geir kemur honum fyrir, þar er engin. Og boltanum komið til hér að Baldvin. Gert hjá Baldvinni, heldur þessum bolta og reynir að stinga honum hérna inn á Ævar. En Nóra Viktor, nei, hann tapa boltanum. Og vel gert hjá Ævari. Og reynir aftur, nær hann að kloppa, tvo í röð hérna og boltinn liggur út. Skot á varnamanni. Þarna var Stefán Þór sem átti þetta skot. En fór á varnamanni HK og boltinn kominn hér á miðjuna. Það var það Káamenn. Kemur fyrirgjöf, löng fyrirgjöf og Ævar með skalla. En þetta er ekki, beitir ekki í vandræði með þannan bolta. Steppi! Það er Viktor. Elmar, Viktor aftur. Jón Gunnar yfir á Árna. Þetta er vel spilað hjá Hágangum hér. Mikil barða hérna miðinni. Hún kemur skot sem er vel yfir. Svo mikið, býða bara eftir Kámanum. Hér kemur stunga, en þetta er vel upp í loftið. Góðu skalli þarna og Ævar reynir að stinga honum inn þarna. En Andri Geir fær pressu og þurft bara að spilna boltanum út af. Senni fara unni hann og vinnur einn kast.
Já, takt að það réttust það, segir hann Sigur Róli sem er dómari leiksins hér í dag, hún til aðstoðar eru Smári og Hörður og hann gangar að halda þessu bolta af Allar eitt uppið! Það maður Viktor Bárðurinn hérna við Jóhann Helga og vinnur hann að bolta af Ævar Þeir eru að komast hann í gegnum Elmar en gerir það ekki og hann stingur boltanum á Guðmund Hvað gerir Guðmundur? Kemur hann á Viktor Unnar Viktor Unnar kemur hann alveg yfir á kantinn vinstra megin en þetta ratar beint í fæturnar á Káamönnum Ákvangar Ætla að hafa Já, ætla sig ekki bara með fimm manna vartalínu hérna Elmar og Axel Kári stíga kannski aðeins skrefið þarna upp á við en þeir liggja vel aftur hérna Það voruðu með tvo djúpa tvo miðinu og eitt frammi Viktorinn aðeins fyrir aftan Hreindar hefur ekki með fyrirgjöfin Ævar og Stefán Þór á Ævar hvað gerir Ævar, hann kloppaði tvo hérna að hann Ævar í skotfæri og hann skoti en þetta er vel sko varið hjá Beiti þetta er beint á hann og hann á að verja þannig bolta og hér kemur löngsending á Guðmund en jú, hann heldur þessu bolta Viktor með honum Guðmundur Rosa boltan og fær hann aftur Nei, hérna Baldvin Brotlegur, Guðmundur Og Baldvin fær aukaspyrnu Já, má deilum það hvort það hóka á sig með þriggja manna, vartalínu eða fimm manna Er þetta vel aftur hérna Jóa, nei, hann hérna Axel og Elmar En þeir ætla sér að halda hér hreinu, það er alveg klárt Þá koma hágangar, Viktor og Elmar hérna en jú, nei, þessi er út af Ævar gerði vel að hlaupa hann tilbaka Einkast og Viktor og hér kemur boltinn út af einkast Já, hann sem finnst mér boltinn að lengi að komast í leik ekki er eins og komist langt þessi bolti fyrir veggir hérna 500 frá Nú var það að háká Elmar Spila hjá þeim Úff, þetta er aukaspyrna eða hvað, já, Sigur Róli dæmir Aukaspyrnu brotið á Guðmundi Magnússinni Og þá er tækifæri fyrir háganga að skora úr föstu leikatriði Ræko, lifa nóga Ræko Viktorina sem að tekur þessa spynu reynir endalega að hitta á hausinn á félaga sínum og gerir það og þetta er skalli og þetta er mark glæsilegt mark á hákáfingum og er það ekki Guðmundur Magnússon sem að skora þetta mark mér sýnist það á öllu frábær spynna hjá Viktori beint á hausinn á Guðmundi og hann skallar hann að bolta í fjárhornið og það er hvað við skemur engu vörnum við og Káamenn þurfa hér að
bæta í, það alveg klárt. Þetta var, já, væga sagt, slök varnarvinna. Þeir voru tveir hérna, nokkuð örgir hérna. Að geta skalla boltan, já, háká. Viktor nær hann þessu bolta. Nei, það Karsten sem að vinnur þennan bolta. Skorar hérna á Guðmundur Magnússon á 10. mínútu. Vel gert hjá honum og HK komnir yfir hér á heimavelli móti KA. Þetta lykilleikur eins og sem flest. Hér kemur sending inn fyrir og skot og en þeir ná að bæja hættunni frá HK. Þarna var Stefán Þór með skot, ja, pot allan ekki varða fast en varðamenn HK náði að bæja hættunni frá. Óf, hann kemur skot á Gunnari en varnamenn komast fyrir, ekki dæmt þarna. Baldvin, mikil barata hérna, bolti mikil í loftinu og Káamenn fá aukaspyrnu hér og hér er tækifæri fyrir Káamenn að gera eitthvað úr sínu föstu leikatriði. Spurning hvað kemur út hjá þeim, kemur út úr þessu segi ég. Hér kemur spyrnan og skalli en það frá og þá Guðmundur, hann keyrir upp hérna. Ævar eltir hann í líkt duglugur hann Ævar hérna á fyrstu mínútu leiksins og hér Guðmundur, hann sterkari og stingur honum inn og Elmar með skot, skelfilegt skot langt fram, já, þarna hefði Axel Kári sig kannski bara átt að skjóta sjálfur. Kemur sending en Elmar, varnarlínan hjá HK er föst fyrir. Þetta fer af Gunnari Örvari út af. Viktor gerir þetta skemmtilega. HK menn eru upplýðir hérna að vinna boltan en Viktor er brotið á honum. Baldvin ósáttu þetta, Jóhann Helga brotlegur. Endilega takk ég þátt í umræðinu leikinn á Twitter #sporttv. Hér kemur spyrnan og hann kom með ná að skalla hann að bolta. Hann var með fjóra mann í kringu sig en náði samt að setja hausinn í hann. En Káamenn á að bæja hættunni frá hér í og sækja Stefán. Káamenn hérna býðir hann boltan að senni í en þessi bolti er skelfilegur. Stunga inn fyrir en þarna er engin Káma til að taka við þessu. Ára Baldvin. Það
kemur sendingin fyrir en Axel Kári reyndi þetta á Stefán beitir spinnir hér upp í nei, ekki rjáur þegar Kristinn gerir þetta vel og hétt inn já Bjarni gerði hérna nokkra breytingar á liðinu á sér setti Gunnar Örvar á toppin Arsenni á vinstri kanti og Edin kemur djúpur á miðunni Ævar með fyrirgjöfuna en það af varnamanni og hotspinna Ævar verið drjúgur hér fyrir Káman að vera þeirra besti maður hinga til en þeir hafa ekki náða skapa sér nógu gott marktækifæri hér í kvöld hér kemur spinnan og skalli, nei það beitið sinna er bara hættur frá oss og Ævar og það fyrirgjöf og Stefán er hérna pressar á hágangana en háka á Guðmundur missi boltan frá sér hérna og Káamenn keyrir upp Ævar missi boltan frá sér og það hágangar stunga hérna á Guðmund alla en varnalínin hjá Káa sér við þessu og hann brotlegur hendi ekki sýnist mér á hreyfingum hjá Sigurola og það ágangar sem við stunga inn á Elmar en það gerir þetta vel Þúr skalli hérna hjá Jóni Gunnari Viktor, einhver kergja hérna hjá Edin, ítir í baki á honum ekki dæmt, enda hágáð með boltan Ára Guðmundur hann kemur hann miður á vinstri kant Ára fyrirgjöfu Axeli, en þetta vel framjá eða í viðmarkið Ónákvæmsetting öllu heldur Þetta vel gert, þetta brot eða hvað, nei, ekki dæmt Jón Gunnar vildi fá brot, það var nú sparkað í fótinn hann á honum en leikur heldur áfram Stefán og Ævar Ævar erfitt að sjá hvar Ævar og nú ætlaði að spila, hann út allt en hann líklega hérna á vinstri kanti og það Edin, hvað gerir hann bara með skot en þar varna múr fyrir framan þar kemur boltanum alveg tilbaka Ég ekki með fyrirgjöf, Ævar, neða ekki að skalla, en það gerir bara Elmar Bragi eftir á móti og skallar hann út af. Ára Stefán með skot, en varnar. Veggur, þarna varnarmaðurinn frá hann og hann gerir ekkert annað heldur en spindunum út á þarna hann nú að reyna að senda boltan á Samherja en hotspinna varða heillin og varða að Seniski fyrirgjöf það skalla frá eftir kemur Senni með skot, það að varnamanni aftur og það dettur fyrir skot eða sending en þarna dattan fyrir Gunnar Örvar hann hitti hann ekki almennilega og Elmar Bragi sá ekkit annað stöðun hendur hann bara sparkar hann út af vissi ekki hver eða hvort einhver af þetta var skemmtilegt
taka boltan, ekki hotfánan, gæti minn. Þar sé hann í fjallatum hotfánan, greið. Æja, hér kemur skot, en ágangan að bæja hættunum frá og gera það vel yfir á vallarhæðum í Káfamanna. Nú var það Káfa með fyrirgjöfuna, en Jón Gunnar kemst inn í þessa sendingu og kemur honum í leik, HK. Kongar að halda boltanum vel hér innanliðs. Eru 1-0 yfir. Staðan í öðrum leikjum. Grindavík BA Bólingavík hófst klukkan 6. Þar er staðan 0-0 ennþá. Það sem í Káfamenn. Já, Háfamenn fengu aukaspyrnu. Hér aðeins utan teginn og Viktor Unnar smelt honum inn í teginn og beint á höfuðið á Guðmundi og hann skoraði á tíundu mínútu þessa leiks. Það sé að Guðmundur Magnússon, ekki Guðmundur Atli, Guðmundur Magnússon skoraði þetta mark. Við kemur skot frá Arsenni, en HK eru vel á verði og bæja hættinu frá. Liggur svolítið að HK menn núna, reynir á vörninni á þeim, Elmar með sendingu hér á mig, en ég næði hann ekki. Þá var það innkast. Ævar og Hettin. Fækir réttinn með sendingu hérna yfir á hægri á Atla Vels. Atli í smá spili með Jóni Helga, en þeir missa boltan. Þá koma ágangar, runa hér upp, vittri kantinn. En Káfamenn loka vel á þetta. Þetta var vel gert, en hvernig náðu ekki að gera sér matið þessu, en Hágangur halda boltanum, Elma með fyrirgjöf, en við beint í afturöndan á Baldvinni. Það var að senni með langa sending hérna á Ævar, hann getur hlaupið, en það er beitir og hann hreinsar þetta. Vel vakandi hérna, hann beitir. Viktor Unnar skallar hann hérna, en nú getur tekið hann boltan niður. Það er kannski hér að beri meiri talanda hann að ég verðin í HK. Máttu hann vita. Ára Stefán. Og kemur hann hérna. Máttu á kant. Oddný, frábærlega gert, fyrirgjöf. En það eru hágangar. Nei, þetta var ekki Oddný, þetta var Axel.
Nei, sí, Bölluvill sem er Það bara Jóa Helga Tala bara í rugli hérna, hér kemur stunga á Guðmund En þar er Þorsteinn Með allt under control Kongar Þeir eru ekkert að drífa sig Þeir eru 1-0 yfir Kámenn eiga nú eftir að gera sitt í þessum leik Þeir kemur setting fyrir og Guðmundur er að poti í hann hann en rétt framhjá Þarna var Atli Vals Pínu væri kær og gaf Guðmundi tækifæri á að poti í boltan þetta hefði getað endað illa en sem betur fer þá við gáum enn þá spyndan boltan að brúta hér kemur Guðmundur Atli og Karsten í bakinn á honum leifur honum ekki og glæsilega gert hjá Karsten kemur boltanum út af Ná, aðri leikir í kvöld hefjast klukkan átta og það er leikur Leiknis og Kávaf hér kemur Ævar á fullu spani en þetta er frábælega gert hjá Andra Geir Já, Þróttur Reykjavík mætir Selfoss, Víkingur Ólafsvík Skaganum, hér er Guðmundur Atli komin í dauðafæri og hann nær ekki að skjóta Almennilega á markið heldur var þetta beint í hrammana á Rekkovík og þarna hefði Guðmundur Atli átt að gera betur hefði geta komið sínum mönnum í 2-0 Já og svo er náttúrulega þessi leikur Háka og Káa og Grindavík upp í Búlingavík er í gangi núna og í þetta eru hvað Hafna vildi þeir fá víti en Sigur Róli var ekki á því Rangstaða á Hókaunga Þarna var nei, Gunnar Örvar tók hann niður alltaf svo að fara fram í manninum en var tekin niður vafaatriði alveg klárlega en Sigur Róli sá ekki Nei, vítaspöðnum dóm í þessu, býtur nú við, hér er hann aftur Gunnar, nei, þetta er Stefán, hann er sko, nei, þetta er Gunnar, fyrir ekki. Og, já, Gunnar Örvar náði hérna að snúa sér og skjóta, en varnar, menn, HK náði að komast fyrir þetta á síðustu stundu. Já, svo eru þetta stórleikur í bíkarnum, borgunarbíkarnum, Karla, Keflavík og Víkingur að spila. Þetta miklu skemmtilega í fyrsta deildin hérna, hér kemur löng sendikinn hér frá Stefáni, en Elmar bæir hér hattinu frá, Kámen halda þessu bolta, Edin, með langa sendingu hérna hæra megin. Atli Vals með fyrirgjöfina, hún er Þetta var, virtist ekki vera góð sending en hún skoppa þarna yfir framhjá varnamönnum HK En endaði svo í lúkunum á beitir Boltan hér og
Kongarnir verða að treysta svolítið á skyndisóknir. Fengu hér gott tækifæri áðan hjá Guðmundi en náði ekki að nýta sér það. Var að Baldvin. Hann með fyrirgjöf sem er skelfileg og það er út spark. Sparkið og Arsenni vinnur þetta. Lengja! Höftipi! Hóttipi! Karagunni! Út af ból, Garsteg, Kvíkjær! Já. Veldur! Hittin er komin hér. Ætlaði að spila í djúpur en hefur fær sig vel framar. Káfamenn ætla sér að jafna þennan leik. Og Jóhann Helga. Hansinn, Jói og Baldvin. Það er Baldvin góri sendingu hérna fyrir. Leggur hann með hægri en það er af varnamanni Háká. Atli, var, nei, Atli, jú, Atli nafni hans. Þeir eru báðir númer 8 og náði að skalla þennan bolta. Hann heitir nú ekki Atli hjá gámanum, hann ætla bara í tómu rugli hérna. Leit villegur, þér kemur sending og heitir þetta Rannar. Tek þetta algjörlega á mig. Þeir eru ekki mig bara fyrir þetta að þið hitti á mig. Rannar Björn Steingrímsson, auðvitað. Það kemur hotspinnan og skalli. Ó, þarna var góð sending. Og Gunnar Örvar náði að skalla þennan bolta en hann fór rétt yfir. Náði ekki að stýra honum niður. Komi aftar, Steppi og Ævar, sett í boltar, koma! Það var að hrannar, auðvitað. Býðum við rugla ekki ámáli sitt næst, aðja. Beitir fyrir fær boltan. Og kemur hann minni leik á Elmar. Stefán sækir vel á honum og brýtur af sér. Óþarfa brot hjá Stefáni. Það er alveg klárt að KFA-menn sakna Hallgríms sem er í leikbanni, situr hér upp í stúkugstaðar. Og ósáttur við gang leiksins vandarlega eins og er. En þetta getur breyst. KFA-menn var lítið vel út í sumar, HK-ingar líka. Enda eru þau bæði í toppbaráttu. Tækifæri fyrir þessi lið að komast upp í Pepsi-deildina. Viktor, hvað gerir Viktor? Hann verður að fá hana vinstri en nær því ekki. Og Karsteinn er að bæja ettinu frá. Atli. Ná, hér er skallatennis. Hver vinnur þetta? Þetta er vel gert hjá Viktori en Karsteinn. Tekur þennan bolta eftir Atli Sveinn fyrirliði. Náði boltanum. Það var Jóhann. Og Stefán. Það var Ævar. Og það senni með skot. En nær ekki að stýra þessum bolta að ramann. Já, KFA-menn ekki fengið neitt. Það
Það er skalli hérna, svona hálffæri, ekkert aðgerandi færi. Einhver vildi fá vítaspyrnu hérna einhverjir áðan, en það var svo sem líka hægt að sleppa því, það hefði þetta að dæma líka. Einhverjir hefði dæmt vítaspyrnu þarna. Nú var það Káminn vel spila hjá þeim. Karsten missi boltan og Jón Gunnar vinnur þetta duglegur, en hér tapar hann á boltanum, hann sem ég stýri boltanum þarna og Gunnar hefði þetta að láta þennan bolta fara og þeir eru sammála hér á bekknum. Þennan bolta hefði Gunnar átt að láta fara. Stefán var þar. Já, við sýndist það bara Stefán, Ævar. Alla hana, það var leikmaður Káa þar tilbúin að fá boltan og hefði líklega fengið hann í fæturnar. Það var það Viktor. Hann er eins einfættur og hægt er. Hér leggur hann fyrir Guðmund sem er ekki einfættur og hann er skoti sem er rétt framhjá. Fínt skot þarna með vinstri. Ákvæmkvæm eru stórhættulegir í skyndisóknum. Það er ekkert þetta fara hjá því. Liggja vel þétti tilbaka og með Viktor hérna á miðjunni eða ráttan við sentrana til þess að keyra upp boltan. Já, það var það Káamenn, Edin Ævar, það gerir Ævar með fyrirgjöfuna og hún dettur fyrir Káamenn, lagði hann út fyrir Stefán, Stefán neglir hann hátt yfir, þetta hefur verið flott vallarmark í amerískum fótbolta, en það er ekkert fyrir þetta hér í fyrstu deild Karla, það er ljóst. Þarna skólabókudæmi hallar sér yfir boltan, en það er hægara sagt en gert. Það er hefur reynslu þar. Nú var það HK. Viktor tekur hann niður, vel gert hjá Viktori. Guðmundur kemur honum hérna yfir á Axel. Axel til baka á Árna. Og þeir spila bara til baka rólega. Aftur inn á Árna. Og hann kemur honum alveg yfir á Axel. Og gangan er ekkert að drífa sig. Káminn dottnir vel tilbaka, en þetta var algjör óþarfi hjá Árna. Ætlaði að reyna að stinga honum þarna inn, en það var aldrei hætta á öðru en þessi bolti fær út af. Það er rangstæða dæmt. Gangar hér Elmar við byggjum boltan og færa hann hérna á hæri og heldur þessu bolta vel, kemur hann tilbaka á Atla Vals, alveg tilbaka. En hann tapar boltanum og Axel tekur þennan. Guðmundur reynir hérna þrýðning með Árna.
Káamenn sem að sækja hér, lítið eftir af fyrri hálfleik. Og hér er þunga Ævar, komum við í færi, stendur hans Gunnar, en Gunnar nær ekki að koma boltanum framhjá varnarmönnum HK. Og þetta var ansi gott færi sem að Káamenn fengu. Já, Káa, mikið áhorfendur frá Káamönnum hér í kvöld. Það gaman að sjá, mandarlega slattið að horfa á leikinn hér hjá okkur á Sport TV. Hér kemur sending, og það Gunnar. Hann fer ekki nú ákveðin í dag, Ævar nær skoti, en það varnamúrin hjá HK ennþá, eins og svo oft áður, sem það að komast fyrir þennan bolta. Viktor Unnar tapar boltanum og Hrannar tapar honum aftur. Glæsilegur skalli og Ævar, nei, þetta flott hjá Atla Vals, nær að koma boltanum tilbaka. Það eru 42 mínútur liðnar, 43 ár. Og staðan ennþá 1-0. Allt opið í þessum leik. Hágangar hafa ekki tapað á heimavelli. Það ber að taka þegar inn í reikningi hérna. Hérna vill. Já. Sigur Óli stoppar leikinn. Guðmundur fekk hérna eitthvað högg á höfuðið. Það ekki dæmt á þetta, þetta var bara Káa á boltan bara. Þorvaldur Örlugs. Það eitt spurningamerki þarna, af hverju það ekki dæmt aukaspyrna. Og þá var það Káamenn. Sinni og yfir á Ævar. Nei, þetta ekki Ævar. Þetta Hrannar. Og það sinni aftur, Jóhann Helga Döðafrýr hérna. Og Baldur kemur með honum, Jóhann með fyrirgjöfina. En það beint á höfuðið á hágangum. Og Viktor gerir þetta glæsilega. Elmar. Það ekki halda boltanum og innkast. Þá var það Stefán með fyrirgjöfuna, nei, kemur hann á Jóa. Jói Helga, hvað gerir Jói? Nær skoti, en það ekki nógu hnitt með það. Þetta beint í fangið á Beitir. Hér löng spyrna og Guðmundur nær ekki að stjórna þessu bolta nógu vel. En Káamenn spyrna honum út af. Þrjú mikilvæg stig í boði hér í kvöld. Við erum skalli á Guðmundur Atla og við Guðmundur nafni hans hann líka með skalla. Það er að senda í glæsilegu kloppi hjá honum og heldur áfram. Síðasta sókn í fyrirhálfleik eða hvað, hann kom fram í hérna. Og tippur honum inn og Gunnar er kominn í dauðafæri, hvað gerir hann? Hann skorar og jafnar þannig að leika á 45. mínútu þessa leiks. Glæsilega gert hjá leikmanni nr. 10. Arseni Búningi vinnur boltan hérna á eigin vallarhelmingi. Sólar klopparinn, Sólar svo nokkra fyrir ballavöllinn og tippur honum hann inn á Gunnar Örvar. Stefánsson sem að tekur hann vel niður og leggur hann í markið, frábærlega gert hjá Káamönnum og jafna hér leikinn á 45. mínútu. Og Beitir kemur engum vörnum við.
Og þetta var síðasta spyrnan nánast í fyrri hálfleik. 1-1 í þessum leik, frábær fyrri hálfleik lokið hér með mjög góðum mörkum. Seinni hálfleikurinn verður án